Pamiarsa, puncak upacara pelebon Jero Bendesa Adat Pagan, sepisanan mantan Sekretaris Daerah tur Penjabat Bupati Badung, Doktor I Wayan Subawa, SH, MH, kamargiang ring tanggal 8 Juni, antuk ngawigunayang bade tumpang pitu miwah lembu selem magenah ring Setra Bantas, Denpasar Timur. Okan Sang Palatra, sepisanan pinaka anggota DPRD Kota Denpasar, I Gede Dwi Purnama Putra maosang, puncak upacara pelebon sane mangkin nedunang petang banjar, inggih punika Banjar Taman Yang Batu, Banjar Yang Batu Kangin, Banjar Yang Batu Kauh, miwah Banjar Kelandis, salami maurip, I Wayan Subawa kaloktah madue gegiras pangabdian sane tulus saha ngulengang kauripan antuk parilaksana sane patut. Doktor I Wayan Subawa, SH, MH, seda antuk yusa 72 warsa, embas duk warsa 1954. Sang Palatra pinaka lulusan Fakultas Hukum Universitas Udayana, warsa 1981, raris nglanturang pendidikan lanjutan, sakadi pendidikan aspek kependudukan ring Universitas Negeri Jakarta, pengawasan, saha sepala angkatan 1983, salami ngabdi ring pemerintahan. Sang Palatra naenin ngadeg dados Sekretaris Daerah Kabupaten Badung 2000 kantos 2010. Raris penjabat Bupati Badung ring masa transisi kepemimpinan saking Anak Agung Ngurah Oka Ratmadi nuju Anak Agung Gede Agung. Lianan punika, naenin taler ngadeg dados penjabat Sekda Badung, Asisten Satu Tata Praja Sekwilda Badung, kantos Kepala Bidang Sosial Budaya ring Badan Perencanaan Pembangunan Daerah Bappeda Kabupaten Badung miwah Tabanan. Ring bidang politik, Sang Palatra aktif dados Ketua Dewan Pertimbangan DPD Partai Golkar Provinsi Bali periode 2024-2025, raris ring adat, Sang Palatra kaloktah pinaka tokoh masyarakat Yang Batu, tur ngadeg dados bendesa adat Pagan. Mantuknyane Doktor I Wayan Subawa nilarin manah sungsut majeng keluarga, sawitra miwah krama Bali. Sang Palatra nilarin adiri rabi miwah tigang diri oka, miwah keluarga ageng setata pacang eling indik tuladan miwah pangabdian Sang Palatra majeng krama. Saya sebagai putra dari Bapak Wayan Subawa, mewakili seluruh keluarga besar Bapak Wayan Subawa mengucapkan terima kasih, khususnya kepada krama dari empat banjar yang ikut terlibat secara langsung di dalam prosesi pelebon pada hari ini. Yang pertama adalah krama dari Banjar Taman Yang Batu, kemudian Banjar Yang Batu Kangin, kemudian Banjar Yang Batu Kauh, dan Banjar Kelandis. Jadi keempat banjar ini terlibat secara aktif dari beberapa rangkaian prosesi yang sudah dilaksanakan, yakni pada tanggal 24 Mei yang lalu prosesinya nyiramin, kemudian pada hari ini adalah puncak karya pelebon dari orang tua kami, Bapak I Wayan Subawa. Beliau adalah sosok yang betul-betul menjadi teladan bagi kami keluarga dan juga bagi masyarakat tentunya. Karena beliau memiliki semangat yang ikhlas di dalam pengabdian. Beliau selalu berpesan di dalam hidup ini, beliau berpesan bahwa hidup ini adalah berkarma. Itu pesan beliau. Jadi, manfaatkan waktu di dalam kehidupan ini untuk mengabdi, mengabdi kepada masyarakat tentunya. Abaikan segala egomu, itu adalah pesan beliau. Jadi, manfaatkan kesempatanmu di dunia ini untuk mengabdi, karena sejatinya hidup ini adalah berkarma. Itu yang selalu beliau pesankan kepada kami, anak-anaknya, dan juga kepada semua keluarga besar kami. Upacara pelebon sane mamargi antuk penghormatan saking keluarga ngaptiang nilai-nilai pengabdian saha gegiras berkarma Sang Palatra sida sayan tumbuh tur dados inspirasi majeng generasi penerus. Bunga miwah Edi, Bali TV.